Ma d tura ad d-nwali daɣen d acu i d-yeqqar Yasuɛ ɣef udabu i yesɛa wawal n Yillu yettwajerden. Tecfam d acu i d-nniɣ? Ameslay-agi Tira Iqedsen, lmeɛna-s awal n Sidi Ṛebbi i yuran. Yerna Yasuɛ yenna-d di Matta 5, tiseddarin 17 akked 18, Ur ǧeɛɛlet ara belli usiɣ-d ad kkseɣ ccariɛa neɣ lanbeyya. Dɣa wagi, d isem i s-fkan Iyahudiyen i wayen umi neqqar ass-agi Lɛehd Aqdim, ccariɛa akked lanbeyya. Usiɣ-d mačči i wakken ad kkseɣ, lameɛna i wakken ad snekmaleɣ. Amin, a wen-d-iniɣ, skud akk igenwan akked lqaɛa ur fnin ara, ur imeḥḥu si ccariɛa ula d yiwen n lḥerf neɣ yiwet n tenqiḍt, alamma yeḍra-d kullec. Imeslayen-agi, lḥerf akked tenqiḍt, di tmeslayt n tɛebranit n tura, qqaren-as yud. Wagi d lḥerf akk meẓẓiyen deg ugemmay aɛebrani. Ma d tanqiḍt, d licara kan akka, i ttarran ɣef lḥerf di tira, i wakken ad t-semxallafen ɣef wid i s-ittemcabin. Ihi d snat-agi i d licarat akk meẓẓiyen deg uḍris neɣ le texte n Tira Iqedsen. Yerna Yasuɛ yenna-d dakken yiwen deg-sen ur imeḥḥu ara. Ayagi yettbeggin-d akken ilaq d akken Yasuɛ yesteɛṛef s udabu yennekmalen n wawal n Yillu yettujerden, imiren ur d-ihdir ara ɣef wawal n Yillu yettwanṭqen. Axaṭer lḥerf akked tenqiḍt ttwaṭebbqen kan ɣef wayen yettilin di tira. Ihi Yasuɛ iwufeq s lekmal adabu yennekmalen n wawal n Sidi Ṛebbi yettwajerden. Mbeɛd cwiya, neɣ mi d-teqreb taggara n leqdic-is, Lmasiḥ di Matta 22, iqubel kra n Isaduqiyen yellan d ilelliwen neɣ les libéraux n lweqt-nni. D imdanen ur neqbil ara adabu yennekmalen n Tira Iqedsen. Di tidet, qeblen kan adabu n xemsa tektabin-nni timezwura, le Pentateuque. Akkagi, llan cqirriyen aselmed i d-iqqaren belli ad d-yili ḥeggu si gar lmeytin, steqsan Yasuɛ s tḥerci, atah wamek i sen-d-yerra. Di Matta 22, tiseddarin 31, 32, ma d ayen yeɛnan ḥeggu si gar lmeytin, ɛni ur teɣrim ara ayen i wen-d-yenna Yillu mi d-yenna, Nekk d Illu n Abṛaham, d Illu n Isḥaq, d Illu n Yeɛqub, mačči d Illu n lmeytin, lameɛna n lḥeggtin. Rret ddehn-nwen amek i iṭebbeq Lmasiḥ tiseddarin-agi. Imeslayen-agi, yura-ten-id Musa azal n 14 leqrun uqbel. Wigi d imeslayen i d-yenna Yillu i Musa srid. Meɛna Yasuɛ ur t-id-yenni ara am akken d lḥaǧa i d-iṭṭef Musa 14 n leqrun uqbel, ayagi deg-s aṭas n tezmert. Yenna-d, Ɛni ur teɣrim ara ayen akken i wen-d-yenna Yillu? Twalam, tira werǧin ad tent-yeǧǧ lweqt. Werǧin ad ilint d ayen i tjerred tḥerci n umdan. Meɛna n Yillu, xas akken ttwajerdent 3000 n yiseggasen aya, mazal d Illu i wen-d-yettmeslayen i kunwi ass-agi. D wagi i d adabu n Tira Iqedsen, am wakken i t-yefhem Yasuɛ.